Hourakliba Meerol Singda Lairik Pabagi habit Leihanduna Achangba Khunai ama Oihannaba pumnamakna hotnasi haina Art and Culture ki Commissioner M.Joy na phongdokkhre wafam asi tha asi ki tara mangatagi ngasi fauba numit tarani chupna chatharakhiba kunthamathoi suba Imphal Book Fair loisenbagi thoramda mahakna phongdokhibani State Central Library Imphal na Raja Ram Mohan Library ngapigani Raja Ram Mohan Library Foundation Kolkata ga kutsam naraka Sinba Imphal Book Fair loisenbagi thorum aduda Art and Culture ki Commissioner M.Joy na hai Lairik yautrabadi Science Literature amadi miyoibagi puari na chingba amata leiramloi Lairik na ekhoi gi civilization asi piduna lakpani malemda ohongba purakpagi khwaidagi mapangal kanba khulai asi education ni haina lognari afaba Lairik paragadi matam amagi loksing leiba fidam ningai oiba miyoi aduga wari sanabaga chap manai afaba Lairik ekhoi paba mathau tai afaba thabak ama tauge hairagadi ekhoi afaba habit sagatpa changi afaba habit leirabadi afaba character semba ngamgani mahiroi singna Lairik pabagi habit sagatpa ngamlagadi Lairik paba haiba asi makoi gi character da yauduna tungi punsida Lairik paba miyoi sing oigani mama mapa oiba singna macha singna pamliba sing munna khangduna makoi ga chanaba lam Singda mai pakpa miyoi ama Oihannaba hotnaba changi mama mapana makhoina pamba lam Singda macha singna changadabani pressure pirabadi maduna tungda akaiba thoraktaba nate Hourakliba Meerol sing afaba Lairik pabagi habit Leihanduna Achangba Khunai ama Oihannaba pumnamakna hotnasi haina mahakna makha takhi thorom aduda Art and Culture gi Director K Dinamanina amadi hanagi Art and Culture gi Commissioner K Radha Kumarna maru oiba mithungin sing oina saruk yakhi Khwaidagi maru oibi kona puningda wakalda karigom tawge na khalagadi action do thokadaba action adu thogadi action dagi kona kari phangani hai matamda ekoina susoi soidna mali habit amala habit ejuna sum atam sanga tawadi mai character ora adna ekona Lairik pabagi habit sile regadi angang aduda or natraga hal aduda magi Lairik pabagi habit sila agadi sumsoi soidna man masi character mo wala ya adu character do wala gadi maonda amona sendok sadok pagi tongan maonda advice pagi isu toina kana bole tema sumsoi soidna lai dum pa rane adna ekoina habit ama thamakanda madu kodang da magi character mo wona na bo hoda baduna khwaidagi choba ekoi punamaki sagi environment khangdi oja khangdi laiba mayam asina satha sing punamak sing se kana bo hoda bada asi ama sangi nei thamjage